Olá guys, bom dia Lisboa. Ne'e ha'u DJ Yoyo, ha'u agora mai férias hela iha ne'e, alin feto na'in rua mai ne'e hela. Ferik-oan nia alin, ho ferik-oan nia prima sira. Ami mai trata ha'u-nia pasaporte, tanba ha'u-nia pasaporte mate ona, ami bá hela kampu de justisa, tanba sira mak hatene, sira mak guide guys, sira iha ne'e hanesan kleur uitoan ona. Ha'u hanesan matan foun uitoan ba sira. Tanba kleur la mai Portugal to'o guys. So anyway, to'o hela bá mak foin ita asiste fali tanba agora atu bá be sira underground mós labele tanba tempu barak liu ona. Ami foti taksi mak bá de'it. Husi Rossio nian bá kala 10 dólares ne'e. About 10 minutes drive by taxi. Okay guys, I see you later. Boom. Okay. Guys, ami agora be kontari ona, ami tenke foti taksi ne'e. Taksi para hela ne'e. Iha Lisboa ho be primeiru ruma hatudu hela ami tenke foti taksi. Okay, ita husu kondutór to'o taksi bá ne'e. Okay. Yes guys, ami agora iha taksi laran ona. Primeiru ruma kotuk bá hela. Ami taksi to'o kondutór mak lori hela ami bá. Nia dehan mais ou menos iha ne'e bá to'o la bá. Ya, 10 euro ida ne'e guys. Ya, okay. To'o bá mak ita bele akompaña fali hela bá. See you later guys. Ya guys, agora iha ona kampu de justisa ho alin sira, sira mak mai be asiste hela ha'u hela. Haree ba kampu de justisa ha'u mai para trata be ha'u-nia be, hanesan pasaporte ho BI mate guys. Okay, see you here, imi laran. Take care guys. Ya guys, ha'u iha ne'e ona agora foti sena tan hein de'it para halo be pasaporte mas tenke hein kiu ya. Tuir regra COVID nian tenke hein nafatin. Agora ha'u iha ne'e ona, ya. Get ready to go. See you inside guys. Ya guys, ha'u kiu hela ne'e. Ha'u foti sena tan. Uza pasaporte mate tiha ona, haree be ema agora kiu hela. Nia D44. Agora foin D636. A55. See you inside, ya, guys. Yes, halo guys. Ami agora hotu ona ho kartaun sidadaun, pasaporte portugés, ha'u hotu ona, hein aban mai kolekta, pasaporte tenke kolekta iha be aeroportu, BI ha'u tenke kolekta aban lokraik iha fatin fali. Agora ami ne'e ne'e, Marcia mak ne'e, ha'u prima sorin hotu hela. Ko'alia hela ferik-oan hela, ho taxi driver ne'e, akompaña taxi ne'e bá. Ya. Oke, lai, ita sei, ne'e, guys, ya video call ha'u iha Portugal, iha Portugal ne'e, guys. Ne'e, taxi driver, ya, driver ne'e. Oi, ba Fátima. Ya, calling it, calling it, nia mami kan bising nia daddy, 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 DJ Yoyo, ya. Baby Clement, okay, honey? Baby Clement, okay? Oh, sira lakohi ko'alia barak ida, sira rorok de'it, lakohi ko'alia. Ase halo guys, no, masa de'it. So enjoy your holiday, honey. Ya, ami be sá taksi bá be, besik be 10 euro ida ne'e bá. Ya, sira. Bá Fátima para akompaña ba Fátima. Fátima husi Fátima ba Fátima 1 jam ida. Ami la'o lima bá lai. Oh, ya, besik lah. Besik lah. Oke. Haree be, sá? Haree Santo António be. Ita kosu husi liman karuk ne'e. Liman karuk ne'e rona. Anju oan ne'e kan ne'e tan to. Oh, oke, ita di'ak. Ita loos ona. Ya. Ami bá lai, guys. Ya, osan ba mau manda. Ah, di'ak. Oke, loos ona, mo, ya. Ita, guys. Loos ona. Bye, ami vlog ne'e sei bá akompaña bus mak ami leno fali, ya. Bye, guys. Oke, bye. Ciao, love you, bye. Ah, yes. Loos ona. Oke, bye. Ne'e bus ne'e agora halai hanesan ne'e. Ne'e bus fatin sira. Ne'e alin na'in rua. Sira guide hela ha'u atu mai akompaña ne'e. Ne'e mak agora ami tesi gimana? Ami hola lai bilete lai. Oke, guys. Ami haree bilete to'o hanesan. Ba Fátima. Bilete ba Fátima ne'e. Ha'u tenke kiu lai para hodi hola bilete. Alin na'in rua mak ne'e hela. Sira moe-moe lakohi sai sá. Ya be, Magdas Family be vlogs. Oke, ha'u kiu lai. Guys, agora maun hola hela tiket, ami atu ba Fátima. Aos detalhes, assim, aqui por lá são 1 hora só, né? 1 hora e meia. Hein hela bilhete. Tá bom. Agora. Tá bom. Três pessoas. Ah, tá bom. Chega lá às 2, né? Yeah, guys. Bilhete iha ona. Let's go, guys. Yeah, Fatima. Fatima, we coming, yeah? Let's, the three of us. Vamos lá. Sai, eu estou saindo. Mas antes de ter buat ruma han lai, guys. Ok. Okay, come.